Bukan jadi lu yang mau ngalang-ngalangin juragan gua masak. Ya pasti masuk, masak lagi. Masuk. Jadi lu yang mau ngalang-ngalangin. Malah gue yang ngalang-ngalangin. Buset. Kenapa lagi? Emang kalau lu nyari yang paling sakti, yang paling jago, gua mundur bang. Tapi kalau lu nyari jawara yang paling ganteng, gua maju paling depan. Buset. Ganteng dari mananya? Nah, tanya lah, Lihat muka lu noh. Kumis mulu, kumis muka lu. Jadi-jadi. Ya, buset. Bang, Yo, ambil wudhu di waktu johor, cuci tangan lu jangan sampai kotor. Maksudnya? Di kampung lu boleh tersohor, di sini gua kerja jontor. Bang yang layat pakai baju hitam main pakong bikin orang sinting. Maksudnya? Bang gua kalau udah kena berantem sampai kongkong lu bakalan kena banting. Buset, kongkong lu banting. Jadi, Lu belum tahu siapa kongkong gua? Bang nggak tahu kongkong lu. Lu belum kenal siapa kongkong Gua gua? nggak kenal kongkong lu. Nah, kita satu kongkong, PA. Apa lagi? Emang dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Maksudnya? Emang hari ini gua nggak mau banyak kata, mau banyak cerita. Kita buktiin siapa yang bakalan mati. Anak gua ditempokin. Selanggar. Kalau belum dapat 3 juta, Ini kanan ada ini buset dah. Buset. Juragan gua nggak baik tuh. Udah. Cuma di kuningan doang yang gua cari. Kaki gua gatel. Kaki gua gatel. Terus, Bang, terus. Terus. Gimana ceritanya ini? Emang lu belum mandi terus? Buset, subuh-subuh 4:30 gua udah mandi kedinginan. Gimana kagak bawa baju lagi? Ini kehendak Allah, kita pulang. Kan tadi kakek ngomong Nah, itu kawan, kalau di sana aja mandi. Apa yang mau dihajar? Ah. Lu kalah. Buset dah, lu nggak lihat gua lepek bener ini. Biar Bang, dia mau boleh kalah nih. Belum tentu menang. Lah. Jadi gimana kebalik mulu? Gua juga belum tentu menang. Ada lagi nggak, Kak? Lu cari yang mana mau lu? Ini lawan kembarannya. Siapa itu? Berantem biarin. Ini saudara gua. Rebutan warisan ini. Gua mau kayak diadu sama saudara gua sendiri. Makanya Pak Lampi itu mah duitnya nggak kemana-mana ke saudara aja. Ini saudaranya lu. Jauh banget loh, nggak jadi banget. Eh, tukangnya. Lu sih kawan baju kerja lu pakai-pakai. Bikin malu lo. Ini gua dibilangin pimpinan lu ngapa pakai baju biksu? Tukang biksu jauh-jauh dari jauh kemari. Cuma dia es. Dia mau es sebentar. Keprok, keprok, keprok. Maksudnya ini keprok-keprok pala lu gua keprok. Jadi tukang mixu. Eh, kampus bukan uang itu dia doang, gua mah kagak. Oh, lu tukang apa? Lu lagi berisik banget. Gua lagi ngomong, lagi dangdut. Cewek sih ya. Iya. Gua tanya, ini rombongan satu rombongan dari mana? Ini rombongan abang dari mana? Dari Joglo, Jakarta Barat. Dari Joglo, Jakarta Barat. Iya. Tujuannya kemarin mau ngapain? Gua kagak tahu. Kan tetangga lu itu tetangga lu kan Joglo. Ya gua kan baru kenal ini juga. Apa lu? Pakai sama orang Joglo kok berantem? Ya bukannya begitu, ini kan urusannya beda dibayar gua mah. Urusannya beda. Eh, lu jangan pakai ngomong dibayar, emang udah dibayar. Belum.